Alanglisi. KA Central Committee 1000. KA Central Committee 1000, Central Committee. Office Secretary, alangli ta kam pen un hoi un iman. Alangli halo, nelitum perak perak kote kam orang si. KA Office Secretary, Central Committee. December pen bai covid a period si, laso pen abangke non 2021 ta asap sap dobom lang amatsi kachetong pen avarsai abang avepinlo, sonsuri alam sitame ilitum employees alam sita chethan mo ba methang kedam kiju anta ake siksak do lalo pirthe atomon amatsi lason theklonglo amatsi ilitum la Karbi Employee Association ta asonsi arta abang dambomlo amatsi isi a period la non charibom atum sitame, lasonsi aningkan abang nangchokdet, lason mandelo ningkan kethom la nangchok thupo. Sita ilitum isi Employees Association, Karbi Employees Association ata aron do methang, aron do, constitution do, Karbi Ram along doji mo van lo, laso details laso pen damthulo nang kachiniji ason do-an sitame. Lasi ilitum along ke sub-divisional laso Karbi Employee Association do, laso pen zonal, angsongsi abang central committee do. Lasi lahai sitame non restructure pen ya an abang matha pen sitame, kamatha jongsi do lasonsi klem pon do pute la non chingvai chingsai pon sar te la chinipon. Sita non tongsekot abang ke lalo ilitum Dengaon along kevangji ahut ilitum a conference kebi ponji aphan Central Committee along isi kachingvai chingsai dolo, lasi 17 December pusi, 11, 12 December laso angbong si kachokpo pusi mathalo. Lasi laso aphrang, laso haladak a conference kedunji aphan sitame kachesik chedakji aphan lapen ke ako ilitum methang laso arwarim, arwarim pulotangte sub-divisional, zonal lahai aphansi pudamlo, lahai along sitame ilitum ako cheharjap pon kroi pa la ilitum lam chethan pon kroilo pulotangte ilitum kedam kiju along sitame lam kachethandun kachingvaidun sitame isi ardi dopo. Sitame ilitum chethan pon thepin pen pulotangte kedun pen ta pine meeting ta kedodun lone kedodunde lone pu thang laso basic a knowledge mukhai si avelo pulotangte ilitum methang ta kachemang do koi, lasi lalo ilitum employees abang ke ilitum Karbi Employee Association Hamren amahang thekdet pen laso a importance ke lahelo je employees pulotangte employees pule pulotangte kaprek kaprek akhei do-an sitame employees do sitame ladak kome si specific mane jongdam dak do Karbi Employee Association. Lasi ilitum a grievances ta apot an kutu avepin kali major mata monit a life lo pute kesung keboi pini do. Lason thakthak si ilitum mane chokam ahin saikhi ahin klembom ahut ta varieties of laso mane grievances do do lahai ahut ta ilitum lam chepachoi long chethan long lason ta ahut pen nangdokok titi pa laso kachingvai nang ta dokok titi. Non a situation pen aphrang situation akaprek do he, non abang ke ilitum lahai aputhak kosonsi kachinidun pen ilitum ta ako methang employees angbong sitame keklem pon su thegi ma labang ilitum kachingvai kenangsot lo. Lasi ilitum abang ke only employees aphan det chematha laso abang det ta kali le he. Ilitum le, ilitum isi English a forward ta kipu do, ma hala abang ke especially teachers atum aphansi pu he, teachers are the backbone of the society pu. Seta ilitum abang ta lahai concept di employees association abang ta chematha nangpo, employees ilitum ta are the backbone of the society. Laso a-line ta ilitum ta dun nangkokpo athe ilitum helo for creating educational environment ba for creating social change in the society. Lahai an abang ta ilitum employees atum si chetonglo pulo tangte itum mata onte employees a grievances ta chethan te jutkok. Lason nangnak site. Sitame isi isi methang methang arong along ilitum kadokave ta isi isi a picture chetheklong. For example, dara isi arong along. Ek ateng nelitum aphan option hini do, isi abang ke merit, isi abang ke observation. Laso alam ta nelitum penang an pini do. Organization ta dolo. Lasi nelitum ketheklong abang ke la kaprek kaprek asong along sitame, non linguistic organization along punon, cultural organization along punon, la kaprek kaprek organization along pusitame haladak kelinja, keklem linja abang ke chokabar atumsi ke-ong. Kachesomar alongsi hadak keja atum abangke ke-ong. Lasi non ilitum halabangso along ta do apotsi ilitum chokamar atum abang keklem unpikji ajakong do pu abangke haladak abang klang. Lasi non social mate ilitum Karbi atum ladak kopilo puji ho, kethek muchot ba chini muchot ba la methang self reliance, methang chudorsit halabangso a-sector pulo tangte ladak employees do nanglo. Employees ke mane grade 4 pu nangnelo, mane officer pu nangnelo. Tame anuttin sitame methang cholengchit, lapen methang ta application chetok thekchit, abangke anuttin ta dolo. Lasi lalo non ilitum Karbi atum employees aphai ongpik ni pu alam abangke nelitum ko 1979 pen a-movement isi abangke dolo till today, ako mo fidel so abangke dobomji. Lasi reservation aphuthak sitame ilitum penang an kachesong do. Aur si minister level, secretary, commissioner level, last tame. Lasi self help group lo. Lasi la, kene kopilo ho laso readymade garment, readymade garment abangke Bangladesh lo highest production lo. Ata methang methang kecheroi pen, methang methang kechepaklang pen abangke. China atum ahormu sitame hadak abang jordam unitdet, latum abang nam unitdet, lason son abangke. Lasi non abangke Bangladesh pen keroi achoi ape sitame India along ta nangli. Lason ya. Sita ilitum India along abangke halabangso ke-otthip avedet amatsi laso abang isi nata itum kechiki tong abang aphansi kepin pen oya abang avedet. Lasi non ilitum Karbi atum pusitame itum ke inglong aso lo, itum ke Karbi pudun sitame isi peculiarity abangke do nangji. Halabangso urban community in rural area pu abangke very scientific for rural area. Ladak keklem ya. Sita idun nak ta ladak abang si cluster village abangke nahok ta klemkle. India along abang Jharkhand along along itu, Haryana along nahok nahok ta. Kiri set kiri set itu abangke abang senior dia cuma ini senior dia. Sita itum kaprek atum abang.